Ñañaykuna, turaykuna, allin p'unchay kachun llapaykichispaq. Kunan p'unchaymi huk willakuychata apamushaykichis. Kunanmi noqa willasaykis uywakuna huñunakusqanmanta, chaymi umallichin. Imamantan kunan willawasunchis ninkichischá? Huk p'unchaysi kasqa huñunakuy uywakunamanta. Imatan rimanqaku ninkichá? Huk p'unchaysi kuntur nisqa llapan uywakunata. Kunanmi huñunakusunchis, imaymanatan rimasunchis, runan wasinchista, allpanchista ninawan kanashan nispas nin. Chaysi llapan uywakuna kay pampaman hamusqaku. Kaypisá huñunakunku atuq, kuntur, chiwaku, ch'illiku, añas, llapan uywakuna kay urqukunapi tiyaqkuna. Chaysiyá nin riki kuntur, nuqan kunan umallisaq. Nuqan nisaykis ñañaykuna, turaykuna, uywa masiykuna. Ñishutan runa kanan ichhunchista. Mikhunanchista, imapin kunan kasunchis, nishutan wañuyshanku sisichakuna, ch'illikukuna, pichinkukuna, uñay uywakuna. Nispasya nin riki, chayqa imatan ruwasunchis kunan p'unchaymi Pachamamanchista waqarisunchis nin. Pachamamas riki sayarimun, Pachamama, pacha phuyuntin, haqhayna hina pacha phuyuntin sayarimun. Chaysi nin, Imatan wawaykuna munankis? Imaqtinmi nishuta llakishankis? Imaqtinmi nishu muchuy kashan uywakunapaq? Chaysi nin kuntur, Uyariway mamay, Pachamama mamay, sinchitan runa ruphachishan mikhunaykuta, sinchitan runa saruwanku, Manan uywawankuchu, aswantan mikhunaykuta sarun, ruphachin, kanan, nispas nin. Chaysi Pachamama nin, Kunanmi runata muchuchisaq, kunanmi runata mana mikhunan kanqachu, pampatan khatatachisaq. Yachananmi runa qankunasta kawsasqaykita, uywasunaykismi, nispas nin. Chaysi Pachamama waqarikun taytanchista, Taytay, uyariwayku, nishutan uywakuna kaypi ñak'arishan, qantaq ruwaranki kay uywataqa, qantaq apamuranki kay pachamanqa, nispas nin. Chaysi taytacha lluqsimun riki, ha, kay urqumanta kay ladoman hamun. Taytachis nin, Iman kashan wawaykuna? Imaqtinmi sinchita waqankis? Imaqtinmi kay pampapi huñunakunkichis? Imatan mañakuyta munankichis? Nispas nin taytanchis. Chayqa llapan uywakuna rimarin. Runan saruwanku. Runan wañuchiwanku. Runan kanan mikhuynaykuta. Manan uywawankuchu, runaqa millay sonqoyoqmi tukurapun, nispas uywakuna rimarin. Chaysi taytacha nin, chhaynaqa kunan wata muchuchiyta apachimusaq, mana para kanqachu, mana imapas kanqachu, mana mikhuykuna wiñanqachu, runapas yachachun muchuyta, nispas nin taytacha. Hina paykunapas llakipi purichunku, muchuchunku, mana mikhuna kanqachu paykunapaq, yachachunku, yachanankun kay uywakunata noqaq apamusqayta, uywanankun kay uywakunata, allintan qhawarinanku, kunturta, atuqta, owijata, llapa uywa kaypi kasqa, sisichakunata, ch'illikukunata, pichinkuchakunata, llapantan uywananku. Mana chayta ruwanqaku runa chayqa, noqa muchuchiyta apachimusaq, nispas taytacha rimani. Chayqa kuntur nin, noqataq umallini kaypi chayqa willamusaq runaman. Sichus runa mana uyariwanqachu chayqa, taytachay willamusayki Pachamama taytay willamusayki chay muchuchiyta apachimunaykipaq, nispas qhipanku kay huñunakuypi. Chay p'unchaymantan ñañaykuna turaykuna mana runa ruphachinanchu ichhunchiskunata, manan runa ruphachinanchu malkinchiskunata. Urqunchiskunata. Imaqtin? Chaypin tiyan, chaypin kawsan ch'illikuchakuna, chaypin kawsan sisichakuna, kuki sisichakuna, kuruchakuna, imaymana uywachakuna. Chaytan noqanchispas qhawarinanchis runa hina, amaña kanasunchisñachu. Chaymi ñañaykuna turaykuna kay munay willakuychata kunan p'unchay apamuykichis. Hamut'arisunchiyá noqanchispas ama kanasunchischu ichhuta, mallkita, urquta, ama ñañaykuna turaykuna. Mana chaynaqa taytanchis apu, mamanchis pachamama muchuchiyta apachimasunchis. Noqawanqa tupananchiskama.